So, hello guys, da·alde an·chingde Master YT manchako an·chingde ra·biatgen, ma·sina ripengrang, Master YT manchako ra·biatgen an·chingde, da·ode maike ra·bigen, paisa. Da·ode ia bia community-o post ka·a ge·sa, da·o mangmang da·sio mangmang, oh, mijalo ka·akon, 16 arakamo. Iano an·chingde ra·biatgen, da·ode biko maike ra·biatgen, ukode angasa ma·siajokmo. Da·ode an·chingde bikode custom ra·bina nanggen. Maini gimin an·chingde da·ode rurode custom kal·a dongjaenga. Manderang mingni YouTuber-rang mingni gimin ra·biatgen an·chingde binade ikode ma·siatjawa. Indiba jensalo anga video upload ka·jok, unosa bide ikode ma·sia nokromo. An·chingde inode bikode ekdom inatgnok an·chingde mo. Ga·suple mariatna nanggen. Marike inatgen an·ching biko. 1 versus 1 dam het to. Ka·dongode freestyle nubra sala. Ma kenenga, kenja ong·ode kal·bo dahai. An·chingde dike ra·biatenga. Le sala. Watatengjok an·chingde watatede. Sala watatjok, da·ode bide maiko chanchigen. Ripengrang maiko chanchinok, Master YT de. Ka·ona gnok bikide an·chingkode mo. Bini WhatsApp number de ango donga, anga biko WhatsApp number gita aganatgen, indiba an·chingde bikode ra·bienga, YouTube-o dike. An·chingde ka·ona dake aganatgen ba bikode. Jeakode bia ma·sijawa, uni giminsa mo. Ka·ona dakesa an·chingde ra·biatgen bikode. Video tariengkana biaba mo, video tariengkana. Tariuengkana bia, angkon dike dake inata, nokba angko dike ra·biata nimna tariuengkana, sala jal tangtang tariuengkana, an·chingde ra·biatjok da·ode, kal·na hanjok. Kal·akoni anga bijok ripengrang, mai ong·gen an·chingde da·ode, amma mamjaoba angade. Gugen, Master YT-ko gugen, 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 an·chingde gutelgen, Master YT-kode, badla lena parega bhai, badla. Badla lena parega, Master YT-ko. Na·ankonba mija angko one tap gogipa, ine manchaiba. Da·uru kal·jaenga. One tap, two tap dongja, spammer, spammer, spammer. Hei, oche anga dakpruga bide one tap kal·geni chanchi angkode. Ade gugen ha da·ning. Da one tap kal·oba chede guarigen ha. Ta·raka hane bidang akde. Wai. Cha·jok. Hei. Eish, one tap ong·jam je ago hago aronga beba. Ta·rakade, maikon. Ayau. Maikon hajokya, ta·rakade. Kochor net na. Agrijok. Agrijok tani ngari net de. Ya, hajok. First blood. Agri manchajo. Dal·batana. YouTuber dal·batana chakkai ong·aigenaki. Bapre. Bapre. Agri ong·jokmo. Tol·a tol·a noba agri dokan de headshot man·a, mai man·a, mai man·a, mai man·a, sijana man. Sijana bole, Master YT de. Janggi raka hana. Ga·sujok dakpile chaka danang ere. Niktrakpile chakaia nimbo netan. Sajara bakal·na skin ready ako neto. Niki ahon ba ian problem. Ian problem angni, Master YT-ni ong·ja angni. First blood. Bok sadera, mai dakba character ong·e sijengasai. Wolfra. Ia Wolfra mamungnaba chili jimde. Net namakode da·oha changsa gochengaba baisa. Ia gri net namgijarako goa. Singbo. Da·o rim·digatgen. Bang·e nangjawa. Bang·e somoi nangjawa. Master YT-ko an·ching rim·digatna jol jol man·atgen da·on. Niba dong na·song. Dakpile chili hatai gakma. First blood. ये है, हो गया एक round. Bang·e nangjawa ine aganaba. Iangjok round sade beba. Master YT-ko guna chingna bang·e somoi nangja. First blood. Master YT-ko guna chingna bang·e somoi nangja. First blood. Master YT-ko guna chingna bang·e somoi nangjare, aganjok anga na·songna. बड़ा हरामी हो बेटा। Iade freestyle hawai. Aya, agrijok. Sian siangja dakpile UMP ming. Oho, bang·jahajok mingbaya. Aro HP baksa mingbaya. Itia dakmis. Hai, Master YT ba. Aya! Biaba net namgijako gurkato. First blood. Mamung ong·jare, chinga nang·ko guplaigenre. Anga MP40 rang sikajok da·ode, nang·ko guna gita. Master YT-ko goengjok an·chingde, angko gobate dia bia. First blood. Master YT-ko goatengjok bhai sahab. Wai, wai, wai. Rush kano kide. Benchot sala ayau. Gloo wall-kon chadeng date gomana. Ayo. Ta·rakaha iaba. Maiba galade. Yele, Master YT. Yang ju. Pati goenga sini. Woi. Ai, jari gloo wall yang jaba agrijok. Wai, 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 yang jok. Aya, gloo wall galchipjok. Na·de mandidi. Master YT kenongjok, gloo wall galchipongjok. Kuk, kuk, nikene, dongmu, dongmu kal·enga bera. Ong·kata pa·jejok biade, ong·kata pa·jejok. Le, le, le. Headshot, oyo. Ayo. Sigin okona ekchimade. Are bapre! Kelki gita ma·chaibai gota, wah, ye sala. Amachuk! Master YT-ko sala. Na·kam bitchisukni jalik sa·raki, sung·e chetgnok, ayau.